Wow, that was a masterful performance. I hope you guys really loved it. So the next event of Layam 2K21, that is Reels. I hope you guys really enjoyed it. എല്ലാവർക്കും ക്വസ്റ്റ്യൻ പേപ്പർ അയച്ചുതരാ. പോസ്റ്റ് വഴിയാണോ സാർ? അല്ലല്ല, വാട്സാപ്പ് ഗ്രൂപ്പിൽ അയച്ചുതരാം. സാർ അഡീഷണൽ ഷീറ്റ് അല്ലേ, ഞാൻ നിനക്ക് ഇൻസ്റ്റഗ്രാം വഴി അയച്ചുതരാം. നിന്റെ ഐ ഡി പറ. ശശി ഡിക്രസ് 113. ഇറങ്ങി പോടാ, ഇത് സ്കൂളല്ല, ഇത് ഓൺലൈൻ എക്സാം ആണ്. എടാ, നീ ഫോർവേഡ് ചെയ്ത മെസ്സേജിൽ ഇത് മുതൽ ഇതുവരെ എഴുതിയാൽ പോരെ? എന്നാൽ അതാരാ ഫോർവേഡ് ചെയ്ത് അന്നേന്നൂടെ എഴുത്. ഓക്കെ. അല്ല, അതാരാ? മോനെ, എൻ്റെ ക്യാമറ ഓഫ് ആന്നേ ഉള്ളൂ, എനിക്ക് നിങ്ങളെയൊക്കെ കാണാം. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I get drunk, wake up, I'm wasted still. I realize the time that I wasted here. I feel like you can't feel the way I feel. I'll be fucked up if you can't be right here. You can't be right, yeah. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find no. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. It's a baby penguin, he's caught on an iceberg. Ooh, a baby penguin. What's a penguin? What's an iceberg? Row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is all a dream. Row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is all a dream. Row your boat gently down the stream. എന്ത് വിധിയത്, വല്ലാത്ത ചതിയത്, ഓർക്കപ്പുറത്തെന്റെ പിന്നീന്നൊരടിയത്. മൊത്തമിരുട്ടാണ്, അതിനകത്തിരിപ്പാണ്, കത്തണ വെയിലെത്തും കണ്ണ് കാണാതിരിപ്പാണ്. മൊത്തമിരുട്ടാണ്, അതിനകത്തിരിപ്പാണ്, കത്തണ വെയിലെത്തും കണ്ണ് കാണാ. Wanna know what it's like? Baby, show me what it's like. I don't really got no tights. I just wanna fuck all night, yeah, yeah. Oh, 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 baby, I need to know. I just been fantasizing, and we got a lot of time. Baby, come throw the pipe. Gotta know what it's like, yeah, yeah. Oh, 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 baby, I need to know. It's my life, it's now or never, but I ain't gonna live forever. तू ही रहेगी. Good afternoon everyone, this is Atul Sham and I welcome you to the Nadam Paattu competition held in connection with Layam, the Art and Cultural Fest 2021. Before we move on, let me tell you something about Nadam Paattu. Nadam Paattu is basically the songs which our forefathers sang while
working in their fields and while rowing boats. What it did was that it provided them with synchronization and energy. I expect the same kind of energy from all of you because our participants are such talented gems that this competition is going to be a tough one. So let's not waste our time and let's move on to the competition straight away. Do enjoy. നമസ്കാരം. ഞാനിന്നിവിടെ ആലപിക്കാൻ പോകുന്നത് ശ്രീ കാവാലം നാരായണ പണിക്കർ രചിച്ച ഒരു നാടൻപാട്ടാണ്. പള്ളിവാള് ഭദ്രവട്ടകം കയ്യിലേന്തും തമ്പൂരട്ടി നല്ലച്ഛൻ്റെ തിരുമുമ്പിൽ ചെന്നു കളി തുടങ്ങി അങ്ങനെ പള്ളിവാള് ഭദ്രവട്ടകം കയ്യിലേന്തും തമ്പൂരട്ടി നല്ലച്ഛൻ്റെ തിരുമുമ്പിൽ ചെന്നു കളി തുടങ്ങി അങ്ങനെ ഇനി ഞാനും മറന്നിടാം നല്ലച്ഛനും മറന്നിടാം
നല്ലച്ഛനോ മറന്നിടുക സ്ത്രീധന മുതലേ വേറെയുണ്ട് അങ്ങനെ പള്ളിവാള് ഭദ്രവട്ടകം കയ്യിലേന്തും തമ്പൂരട്ടി നല്ലച്ഛന്റെ തിരുമുമ്പിൽ ചെന്നു കളി തുടങ്ങി അങ്ങനെ ഞങ്ങളുടെ പടിഞ്ഞാറു നടയിൽ വളറു കല്ലറയിൽ ഏഴിരവട്ടി വിത്തവിടെ കിടപ്പതുണ്ട് അങ്ങനെ ഞങ്ങളുടെ പടിഞ്ഞാറു നടയിൽ വളറു കല്ലറയിൽ ഏഴിരവട്ടി വിത്തവിടെ കിടപ്പതുണ്ട് അങ്ങനെ പള്ളിവാള് ഭദ്രവട്ടകം കയ്യിലേന്തും തമ്പൂരട്ടി നല്ലച്ഛന്റെ തിരുമുമ്പിൽ ചെന്നു കളി തുടങ്ങി അങ്ങനെ അതിൽ നിന്നും മരവട്ടി വിത്ത് അകത്തോരു സ്ത്രീധനമായി തരിക വേണം വടക്കും കൊല്ലം വാഴും നല്ല പൊന്നച്ഛനെ അങ്ങനെ അതിൽ നിന്നും മരവട്ടി വിത്ത് അകത്തോരു സ്ത്രീധനമായി തരിക വേണം വടക്കും കൊല്ലം വാഴും നല്ല പൊന്നച്ഛനെ അങ്ങനെ പള്ളിവാള് ഭദ്രവട്ടകം കയ്യിലേന്തും തമ്പൂരട്ടി ലച്ഛന്റെ തിരുമുമ്പിൽ ചെന്നു കളി തുടങ്ങി അങ്ങനെ നെല്ലൊന്നും വിത്തൊന്നുമല്ല എന്നൂടെ പൊന്മകളെ ആ വിത്ത് അസുരവിത്തെന്നാണ് അതിന്റെ പേര് അങ്ങനെ നെല്ലൊന്നും വിത്തൊന്നുമല്ല എന്നൂടെ പൊന്മകളെ ആ വിത്ത് അസുരവിത്തെന്നാണ് അതിന്റെ പേര് അങ്ങനെ പള്ളിവാള് ഭദ്രവട്ടകം കയ്യിലേന്തും തമ്പൂരട്ടി നല്ലച്ഛന്റെ തിരുമുമ്പിൽ ചെന്നു കളി തുടങ്ങി അങ്ങനെ കണ്ണുകൊണ്ട് നോക്കി നീ വിട്ടെന്നു പറഞ്ഞാലോ കണ്ണിന്റെ കൃഷ്ണമണി പൊട്ടിത്തെറിച്ചു പോകും അങ്ങനെ കണ്ണുകൊണ്ട് നോക്കി നീ വിട്ടെന്നു പറഞ്ഞാലോ കണ്ണിന്റെ കൃഷ്ണമണി പൊട്ടിത്തെറിച്ചു പോകും അങ്ങനെ നാവു കൊണ്ട് ചൊല്ലി നീ വിട്ടെന്നു പറഞ്ഞാലോ നാവിന്റെ കടപ്പുഴത്ത് പറഞ്ഞു പോകും അങ്ങനെ നാവു കൊണ്ട് ചൊല്ലി നീ വിട്ടെന്നു പറഞ്ഞാലോ നാവിന്റെ കടപ്പുഴത്ത് പറഞ്ഞു പോകും അങ്ങനെ കൊണ്ടുവാ മോളെ കാളി മോളെ ശ്രീ കുറുമ്പെ കൊണ്ടുവാ മോളെ കാളി മോളെ ശ്രീ കുറുമ്പെ ആ വിത്ത് മറുനട്ടിച്ചെന്നാൽ മനുഷ്യർക്കെല്ലാം ആപത്താണ് ആ വിത്ത് മറുനട്ടിച്ചെന്നാൽ മനുഷ്യർക്കെല്ലാം ആപത്താണ് ആ വിത്ത് മറുനട്ടിച്ചെന്നാൽ മനുഷ്യർക്കെല്ലാം ആപത്താണ് അങ്ങനെ പള്ളിവാള് ഭദ്രവട്ടകം കയ്യിലേന്തും തമ്പൂരട്ടി നല്ലച്ഛന്റെ തിരുമുമ്പിൽ ചെന്നു കളി തുടങ്ങി അങ്ങനെ പള്ളിവാള് ഭദ്രവട്ടകം കയ്യിലേന്തും തമ്പൂരട്ടി നല്ലച്ഛന്റെ തിരുമുമ്പിൽ ചെന്നു കളി തുടങ്ങി അങ്ങനെ പായ വിരിച്ച് അയലൊരു പറഞ്ഞെല്ലു പൊലിച്ച് കാതുകുത്താനെപ്പവരും നിന്നമ്മ മാറുമുന്നേ കാതുകുത്താനെപ്പവരും നിന്നങ്ങള മാറുമുന്നേ ആയേ ഓ ആയേ ഓ ഉന്നത്തങ്ങാടി ഷാപ്പില് കേറി പള്ള നിറയെ കള്ളു കുടിച്ച് അടിയപ്പവരും നിന്നമ്മവ മാറുമുന്നേ അടിയപ്പവരും നിന്നങ്ങള മാറുമുന്നേ ആയേ ഓ ആയേ ഓ തന്താനേ ദാനാത്തിനു തന്താനം ദാനോ തന്താനേ ദാനാത്തിനു തന്താനം ദാനോ തന്താനേ ദാനാത്തിനു
തന്താനം താനോ താനേ താനാ തിന്നു തന്താനം താനോ ആദിയില്ലല്ലോ അന്തമില്ലല്ലോ ലക്കാലം പോവായുഗത്തിൽ ആദിയില്ലല്ലോ അന്തമില്ലല്ലോ ലക്കാലം പോവായുഗത്തിൽ ഇരുളുമില്ലല്ലോ വെളിവുമില്ലല്ലോ ലക്കാലം പോവായുഗത്തിൽ ഇരുളുമില്ലല്ലോ വെളിവുമില്ലല്ലോ ലക്കാലം പോവായുഗത്തിൽ തന്താനേ താനാത്തിനു തന്താനം താനോ തന്താനേ താനാത്തിനു തന്താനം താനോ ഊണുമില്ലല്ലോ ഉറക്കമില്ലല്ലോ ലക്കാലം പോവായുഗത്തിൽ ഊണുമില്ലല്ലോ ഉറക്കമില്ലല്ലോ ലക്കാലം പോവായുഗത്തിൽ തന്താനേ താനാത്തിനു തന്താനം താനോ തന്താനേ താനാത്തിനു തന്താനം താനോ താത്തിനന്ദിനം ചെയ്താരോ തകദിനന്ദിനം ചെയ്താരോ താത്തിനന്ദിനം തകദിനന്ദിനം തകദിനന്ദിനം ചെയ്താരോ താരക പെണ്ണാളെ കതിരാടും കിളിയാളെ തമ്പൂരാനെ തേടും മുമ്പേ കാര്യങ്ങളും ഒര ഭരിച്ചാട്ടെ തക തക താത്തിനന്ദിനം ചെയ്താരോ തകദിനന്ദിനം ചെയ്താരോ താത്തിനന്ദിനം തകദിനന്ദിനം തകദിനന്ദിനം ചെയ്താരോ ചമ നിന്നവളെ തൊട്ട ചുണ്ടുള്ളവ മുറുകെ അന്തിക്കുരുത്തി മുറുപ്പിച്ചു വർപ്പിച്ചു വീണതു ജറ്റിലാണ് തക തക താത്തിനന്ദിനം ചെയ്താരോ തകദിനന്ദിനം ചെയ്താരോ താത്തിനന്ദിനം തകദിനന്ദിനം തകദിനന്ദിനം ചെയ്താരോ തന്ദിന താനാനെ താനാതിനും താനേ തന്ദിന താനാനെ താനാനേ തന്ദിന താനാരെ താനാതിനും താനേ തന്ദിന താനാരെ താനാനേ ഒറ്റല കുത്തി കുള്ളം കലക്കി പെണ്ണ് ഓമന ചാലിന് മീൻ പിടിച്ചേ ഒറ്റല കുത്തി കുള്ളം കലക്കി പെണ്ണ് ഓമന ചാലിന് മീൻ പിടിച്ചേ തന്ദിന താനാനെ താനാതിനും താനേ തന്ദിന താനാരെ താനാനേ തന്ദിന താനാരെ താനാതിനും താനേ തന്ദിന താനാനെ താനാനേ ഓടണ്ടട മീനേ ചാടണ്ടട മീനേ ഓടിച്ചാടി കളിക്കണ്ടട മീനേ ഓടിച്ചാടി കളിച്ചൊരു മീനെന്ന് കൂട്ടാൻ തട്ടിലൊളിച്ചിരുന്നേ തന്ദിന താനാനെ താനാതിനും താനേ തന്ദിന താനാരെ താനാനേ തന്ദിന താനാരെ താനാതിനും താനേ തന്ദിന താനാനെ താനാനേ ആടണ്ടടമാങ്ങേ തൂങ്ങണ്ടടമാങ്ങേ ആടി തൂങ്ങി കളിക്കണ്ടടമാങ്ങേ ആടി തൂടി കളിച്ചോറു മാങ്ങിന്ന് അമ്മിയുടെ മോളിലൊളിച്ചിരുന്നേ തന്ദിന താനാനെ താനാതിനും താനേ തന്ദിന താനാരെ താനാനേ തന്ദിന താനാരെ താനാതിനും താനേ തന്ദിന താനാനെ താനാനേ തന്ദിന താനാരെ താനാനേ തന്ദിന താനാനെ താനാനേ താരക പെണ്ണാളെ കതിരാടും മേയാളെ തമ്പുരാനെ തേടും മുന്നേ കലിങ്കാരൻ കോര ഭരിച്ചാട്ടെ താരക പെണ്ണാളെ കതിരാടും മേയാളെ തമ്പുരാനെ തേടും മുന്നേ കലിങ്കാരൻ കോര ഭരിച്ചാട്ടെ തക തക താത്തിനന്തകത്തെയ്താരോ തകതിനന്തകത്തെയ്താരോ താത്തിനന്തക തകതിനന്തക തകതിനന്തകത്തെയ്താരോ താത്തിനന്തകത്തെയ്താരോ തകതിനന്തകത്തെയ്താരോ താത്തിനന്തക
അത് കഴിഞ്ഞ് മാനം തെളിഞ്ഞാല് മന്ദാരക്കവിള് പുറംകൊടി എള്ളോളന്തരി പൊന്നന്തിനാത്തനി തഞ്ചാവൂര് പട്ടന്തിന ചുണ്ടൻ തെളിയണ പെട്ടു തിളങ്ങണ ചുണ്ടന്തിന കാടി കണ്ടു കൊതിച്ചവ ചുണ്ടൻ കൊണ്ടെന്നും പണ്ടു പണ്ടേ പറക്കാടി വണ്ട പോലെ പറക്കാടി കല്ലുമാലക്കന കമ്മലനല്ലേലും ആരാലും കണ്ണു വെച്ചു പോകും കണ്ണിക്കതിരാണേ കള്ളിമുള്ളു പോലെ മുള്ളുകളല്ലേലും മാളൂരെ കള്ളിയവളുടെ നുള്ളൊരു നുള്ളാണേ പള്ളിവാള പത്രവട്ടകം കയ്യിലേന്തും തമ്പൂരട്ടെ നല്ലച്ഛൻ്റെ തിരുമുന്ന് ചെന്നു കളി തുടങ്ങി അങ്ങനെ പള്ളിവാള പത്രവട്ടകം കയ്യിലേന്തും തമ്പൂരട്ടെ നല്ലച്ഛൻ്റെ തിരുമുന്ന് ചെന്നു കളി തുടങ്ങി അങ്ങനെ ഇനി ഞാനും മറന്നിടാം നല്ലച്ഛനും മറന്നിടാം മറന്നിടുക സ്ത്രീധന മുതലേ വേറെയുണ്ട് അങ്ങനെ ഇനി ഞാനും മറന്നിടാം നല്ലച്ഛനും മറന്നിടാം മറന്നിടുക സ്ത്രീധന മുതലേ വേറെയുണ്ട് അങ്ങനെ Hello everyone, myself Sanjay Greshan from S2 CSB. Hope you enjoyed the earlier events. It is a time to our friends to recite the beautiful recitations for us. Charge of the Light Brigade by Alfred Lord Tennyson celebrates an act of bravery and sacrifice. The poem commemorates the heroism of brigade of British soldiers at the Battle of Balaclava in the Crimean Wars. Charge of the Light Brigade. Half a league, half a league, half a league onward, all in the valley of death, rode the 600. Forward the Light Brigade, charge for the guns, he said. Into the valley of death rode the 600. Forward the Light Brigade. Was there a man dismayed? Not though the soldier knew someone had blended. There's not to make reply, there's not to reason why, but there is to do and die. Into the valley of death rode the 600. Cannon to the right of them, cannon to the left of them, cannon in front of them volleyed and thundered, stormed at with shot and shell. Boldly they rode and well into the jaws of death, into the mouth of hell rode the 600. Flashed all the sabres bare, flashed as they turned in air. Say, bring the gunners there, charging an army, while all the world wondered. Plunged in the battery smoke, right through the line they broke. Cossack and Russian reeled from the sabre stroke, shattered and sundered. Then they rode back, but not the 600. Cannon to the right of them, cannon to the left of them, cannon behind them volleyed and thundered. While horse and heroes fell, they that had fought so well came through the jaws of death, back from the mouth of hell. All that was left of them, left of the 600. When can their glory fade? Oh, the wild charge they made! Honor the Light Brigade, honor the charge they made, noble 600. Today, I am here to recite a poem Mirror written by Mehek Jagtap. Here's the poem. I can see the flowery pink curtains that cover the open window. I can feel the wild wind enter the premises and promise to break my favorite blue lamp. I can see the black guitar, which I always thought was too big for my hands. I can see the large poster of Messi that has slowly stayed stuck on my wall since I was 15. I am standing in front of a mirror, but I cannot see my own reflection.
for I do not know who I am anymore. Tiny braids from my long brown hair fly out the back the window of the car, and I wave at passers-by and smile dreamily to behave like I am in a movie. That day, at age 6, I told my father that I wanted to be an actress. But when you are born with 3.5 kg of flesh and bones instead of 2.5, the doctor sends you home back with a stick cover that says, "This baby weighs more than average." When at life every stage you wage of all the words plump, chubby and even cute. No one has to humiliate you. You already know. No one told me that I would not become an actress because no one knew that I wanted to. No one told me that I would or would not lose my weight because no one knew that I wanted to. So one night, standing in front of the very same mirror with a skin that screamed I wanted to be on the big screen, little by little, I ripped it apart until the layer that wanted to act fell out and was flushed into dreams. I was 12 years old when I said I wanted to change the world. But someone told me the world was too large and I was too little. When I said I'm 1 in a million, I was being told that the world population count goes into billion. And I had in fire. I just went and proved them right because that night I cried until my second layer was shed into pieces. It's so funny how you can lose so many layers and still not lose any weight. When I wanted to sing and dance and see the world, I was pushed in a college which only taught me how to make money. Instead of using the opportunity to both, I shed everything until I had no plans, no hopes, no dreams, no desire to collect some gold to grow older, to do anything at all. I shed everything in the name of being a strong girl. Even my tears were only trying to say the truth. Until one day, opportunity knocked my door. It waited and waited, bang loud and clear. But in all the sheddings, I had no hands left to answer its call. I had no voice to say that I had first been waiting for this all my life. I had no ears to listen and to know that it was there. Human's mind is a funny place. It will continue in a cycle until you say that the path to growth is not round. It is to be found by moving forward, by moving out of a comfort zone, and life has made it difficult for me and I am not going to do it. I have come to believe that self-victimization is a drug. Your mind lures up in giving everything and make you realize that you had nothing. Your conscience cries, "Why me?" Sounds like music to your brain. I was locked up behind the bars of white destiny chose only me to pass through the path full of thorns and not realizing that the only person who held the key to that door was me. No one can hurt you as much you can hurt yourself. I was never tortured or bullied for being a plump kid. I was punished by me, myself. I started excusing myself from everything that I wanted to do by telling me that life has made the environment hostile, that it was testing with me, that it was playing games with me, and I was its favorite experiment. I have realized that self-victimizing is like a car driven by someone else and it's just have the brakes except that there is no any other driver, it's just you and the road. It is your choice to keep moving forward or to keep taking U-turn. It is your choice. I stand in front of the very same mirror and search for my own reflection and I see nothing because even though I have realized that I do not want to pass the old layers back into my body because I just wanted to keep moving forward. I stand in front of the very same mirror and search for my own reflection and I see nothing. Nothing to go back to, nothing to scribble about, nothing to blame life for. I stand in front of the very same mirror and search for my own reflection and I see nothing because it is not a mirror anymore. It is only shattered pieces of glass in the world that screams of happiness because it knows that the little girl had broken to come out of her mind's cage, to spread her wings and to fly. Thank you. Namaste. Blue by Brian Haycock. She was born pink and soft with all her toes. She had my eyes and her mother's nose. She cried for a moment and then settled down. The angel of my life with hair of brown. Months went by and we watched her grow. Something was wrong and we had to know. But the doctor called with concern on his mind and told me that my angel
had been born blind. I cried for a while, and then I got mad. This was not my idea of being a dad. So, from that day forward, I started a plight to be her eyes in life and her heart of sight. As the years passed by, she started to grow into a beautiful child with the need to know. Each day was spent teaching all that I knew, until one day when she asked about blue. I tried to define it, but my efforts were in vain. She had no way of knowing what I was trying to say, and for the very first time, I failed her that day. Life went on, and as she grew, she formed her thoughts on what is blue. On her 16th birthday, our lives got better. We received a good news from the doctor's letter. He said he could help and that this just might give the eyes of my angel the gift of sight. I will never forget what she asked to see. When she opened her eyes, she first saw me. She looked at me with her eyes of new and asked me to show her the color blue. I said, "Look at my eyes, for they are blue. The day you were born, they watched over you. All through the years, they never looked away. They will always be with you and will never stray." She smiled at me and said that she always knew what the meaning was of the color blue. Throughout her life, she could always see with the eyes of her heart instilled from me. To her, the color had a meaning more than just sight. Blue had a feeling that gave her an insight. Throughout the years, as both our hearts grew, she told me that love was the color blue. Thank you. The road not taken by Robert Frost. Two roads diverged in a yellow wood, and sorry, I could not travel both and be one traveler. Long I stood and looked down as far as I could to where it ends in the undergrowth. Then took the other, as just as fair, and having perhaps a better claim, because it was grassy and wanted wear. The west for the passing day had worn them really about the same. And both that morning equally lay in leaves no steps as trodden black. Oh, I kept the fuss for another day, yet knowing how ways leads on to way, I doubted if I should ever come back. I shall be telling this with a sigh, somewhere, ages and ages hence. Two roads diverged in a wood, and I took the one less traveled by, and that has made all the difference. Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. With a bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. With a bang bang. Come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the dance floor, hit the dance floor. I got all I need. No, I ain't got cash, but I got you, baby. Just you and me. I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. But I don't need no money. You worth more than diamond, more than gold. As long as I can feel the beat. Make the day just take control. I don't need no money. You worth more than diamond, more than gold. As long as I give them. Free up yourself
fire when I'm by your side. Taking me higher, I'll follow you down if you go down. Now you say you wanna get away, you wanna take me all the way. But it can burn if you get closer to the sun. I want ya. We can burn together, fading into one another. Oh, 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 don't you know? You're still loving for me, baby. We could run free if you do it just the way you like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you do it just the way you like, maybe I could waste my time on you. My deepest of secrets, trust you to keep them, hiding the words that I cannot say. I got what you wanted, I got what you needed. It's all in the way that you say my name. But it can burn if you get closer to the sun. I want ya. We can burn together, fading into one another. Oh, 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 don't you know? You're still loving for me, baby. We could run free if you do it just the way you like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you do it just the way you like, maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you do it just the way you like, maybe I could waste my time on you. Blackpink in your area. 보란 듯이 무너졌어. 바닥을 뚫고 저 지하까지. 엊그처럼 잡겠다고 저 높이 두 손을 뻗어봐도 다시 캄캄한 이곳에 light up the sky. 네 두 눈을 보며 I kiss you bye. 실컷 비웃어라 꼴종이가 이제는 너의 하나 둘 셋. How you like that? You gon' like that? Da-da-da-da-da-da-da-da. Like that? Bada bing, bada boom, boom, boom. How you like that? Da-da-da-da-da-da-da-da. Now, look at you, now look at me. Look at you, now look at me. Look at you, now look at me. How you like that? Now, look at you, now look at me. Look at you, now look at me. Look at you, now look at me. How you like that? 나에게 이른 채로 추락했던 날 어둠 나날 속에 갇혀 있던 날 그때쯤에 넌 날 끝내야 했어. Look up in the sky, it's a bird, it's a plane. Yeah. Bring out the boss, bitch. Yeah. Blackpink. How you like that? You gon' like that? How you like सामने तू है ना विस्फोट सा दिल में हुआ रे प्यार के ओशन में एक बोट सा तैर गया रे धक धक करके साउंड जो आया
छेड़खानियाँ कभी उल्टी तो सीधी, छेड़खानियाँ करे ऐसी की तैसी, छेड़खानियाँ कभी उल्टी तो सीधी, छेड़खानियाँ करे ऐसी की तैसी। खींच के निशाने हूँ मैं मारती, आँख सुर में से भर के तैयार की, खींच के निशाने हूँ मैं मारती। खुद ज्यादा तू उम्मीद मत रख सोनिया, ज्यादा तू उम्मीद मत रख सोनिया, तेरा लेवल नहीं मेरे यार वर्गा, मुंडिया नू सूली उत्ते टंगी रख दे, मेरा नखरा है तिखी तलवार वर्गा, मुंडिया नू सूली उत्ते टंगी रख दे, मेरा नखरा है तिखी तलवार वर्गा। अरे चली चली हाय किधर चली, अरे वो मन चली ओ ना चली, ऐसे लचक के मटक के गई तू गली, तेरे टप के झुम के झूम के नाम उठाए खलबली। जैसा रंग है मेरा सोने जैसे बाल, खबर मेरी सारी दुनिया को तू ही न पूछे हाल। हाँ चांदी जैसा रंग है मेरा सोने जैसे बाल, खबर मेरी सारी दुनिया को तू ही न पूछे हाल। तुझ बिन तन्हा पड़ गई मैं, हाय प्यासी ही मर गई मैं, थोड़ी सी ठंडक मेरे भी कलेजे को दिला दे, जालिमा कोका कोला पिला दे, जालिमा कोका कोला पिला दे, आग तूने जो लगाई बुझा दे, जालिमा। ये भी न जाने वो भी न जाने, नैनों के रंग नैना जाने, मिला जो संग तेरा उड़ा पतंग मेरा हवा में होके मलंग। जग की कोई रीत न जाने, मैं तो बस तेरी हुई दीवानी, मिला जो संग तेरा उड़ा पतंग मेरा हवा में होके मलंग। मैं छुड़ाई घर बार मेरा ओ मखना वे मखना, तू ही है संसार मेरा ओ मखना वे मखना, ये पागल सा है प्यार मेरा ओ मखना वे मखना। मैं छुड़ाई घर बार मेरा ओ मखना, छुड़ाई घर बार मेरा ओ मखना वे मखना, तू ही है संसार मेरा ओ मखना वे मखना, ये पागल सा है प्यार मेरा ओ मखना वे मखना। मैं छुड़ाई घर बार मेरा ओ मखना। आया हूँ आज मैं, लेके जाऊंगा दिल तेरा, रोके कोई मुझे टोके कोई मुझे, दूंगा उसे जहाँ से मिटा। मुकाला मुकाबला लैला ओहो लैला, मुकाबला सुभान अल्लाह लैला ओहो लैला। मैं हुआ तेरा मजनू, तू बन जा मेरी लैला, आज चले
रोमियो रोमियो कल के रोमियो भोले शक्ल वाले सारे के सारे परे पियो रोमियो रोमियो भाड़ के प्रेमियो काहे गल पड़े हो बिन बुलाए बारातियों ले तो गई कलेजा अगू में हमर ले जा ये तो चोरी पे है सीना जोरी कभी लगे मोनालिसा कभी कभी लगे लोलिता और कभी जैसे कादम्बरी हाय मेरी परम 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 सुंदरी हाय मेरी परम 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 सुंदरी सर से पैर तलक बेतहाशा हुस्न से भरी हाय मेरी परम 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 सुंदरी Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui taqui, taqui taqui rumba. Hay music, hay flows. Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui taqui, taqui taqui, taqui taqui. Tienes un besito o un aquí, booty flota como Saki Saki. Prende los motores Kawasaki, en la disco está llena y llegaron los Anunnaki. No le baje, el puri sobresale de tu traje. No trajo panticito pa' que el nene no trabaje. Es que yo me sé lo que ella cree que ya se sabe. Cuenta que no quiere pero me tiene espionaje. El puri sobresale de tu traje. No trajo panticito pa' que el nene no trabaje. Es que yo me sé lo que ella cree que ya se sabe. Cuenta que no quiere pero me tiene espionaje. Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui taqui, taqui taqui rumba. Hay music, hay flows. Essa é a letra mais difícil do mundo, hein? Assim, ó. Para, para, para. Bere, bere, bere. Para, para, para. Bere, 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 bere. Para, para, para. Bere, bere, bere. Era Alex Ferrari fazendo barabere. Assim, ó. Para, para, para. Bere, bere, bere. Para, para, para. Bere, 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 bere. Para, para, para. Bere, bere, bere. Era Alex Ferrari fazendo barabere. That my type, my sweetie. Go be wifey if she freaky. I love the night, blowing money, let me double it. I'm a dog, kill a kitty, no apology. I know that you wanna get crazy, crazy. Shawty, take it slow, then shitty, chick.